Banyak ko lah. Yalah. Woi. Cupak Ilia Malam. Lupak, lupak, eh. Cupak Ilia Malam. Cupak Ilia Malam lah. Ah, ya. Oi, nan kok susah. Di Ciek, bentar, tigo lagi. Ikut lah kandak ko lagu agaknyo. Nan bakandak. Ah, baa, Jon? Si Nas tu minta tu. Indak, kami dah bio je malin lah. Dia lah tanyo ka si Jon. Ah, Rin, Rin lah. Alah, apo cek lai? Dah, dah lai. Cek lo. Baklasik lai. Bawa klasik. Klasik lah. Ha. Pagi suara awang ko tuo-tuo nan sah. Wah, ya, iya, sah. Ah, ayo ulang dia. Itu ah. Ha? Oi. Ha? Alah, maratok lah. Dia kini Pasaman lagi lai. kawan. Lagunyo bacarai kasiah, bacarai lah sayang. Artinyo, suka lagu. Ah, batambah tak lai naiak siguo ciek lai ah. Andak yo naiak tu. Beko lah bayia dah kau mah. Kau lamo nyo naiak ah, bayia nyo 10. Ayo, kau ndak Peri naiak ah, baru dia. Yo kalau lamo ndak bayia 10. Apa? Ah, goyang. Ah, kau ndak ah. Tambah. Ah, rokok ang bang, wah. Nah, tu ah. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai-carai sabalun bacarai kasiah, bacarai sayang, lain pulo iko bagoyang. Dia di Gunuang Tigo, dalam daerah Rampakalai. Baju japiak kacil dari Kodakan, Gunuang Tigo lai ka bacarai. Bacarai kasiah, bacarai sayang, bacarai-carai awak urang. Bacarai kasiah. Iyo tambah ado kawan, cak dayang tetap awak botak naiak. Lah. Botak kan bayi nak kawan tak? Aku ndak bayi ya, Pak Abdul, tanpa rokok. Nan dek botak elok lah bagoyang lah. Nyo, bagus tak? Nyo tambah cak lai muncak naiak. Kalau ndak naiak muncak tambah, kulo teh liak. Hah? 10 untuak naiak nah. Jo, naiak jo. Ni sudah, iyo bayia, naiak tu. Alah. Alah, jo. Naiak jo. Eh, jo. Iyo, tak masuak lu, baku lu, baku lu, woi. Nyak bayia lu. Nyak bayia lu. Nyak kulik nyak tiang lu. Kita lah. Eh, kalau kita tutup kencek dulu. Lah, 30 muncak naiak. Lah, jadi. Alah, 40. Ah, berarti kan 50 naiak dah. 50 bara. Ah, ya, 50 lah, itu 40. Aduh, anak ni lah. Apa? Ya. Hah? Ini 30 lah. Ah, ya. Ambuih cari yu. Wah. Dewi Kitty. Iyo, bali mintanyo lo. Yo, bali mintanyo lo. Ya, 50, ya. Nah. Pitih sijam baliak 70, ya. Ni, kuah. Yang nipik naik je, Din. Ah. Lah, si John. Naiak. Lah, John. John, naiak. Lah tambah 5.000 lai, cancang ka sarawa sabalah. Nyo tambah lah, minta. Cancang ka sarawa sabalah. Pakai goyang tu. Pakai goyang. Minum aja, Pak, dah ka cubo. Iyo, apak awak, apak awak. Kalau si John ni, iyo, alah. Lah, itu nyo papanjang, kawan. Alah, duit jak. Iyo, nyo baiak. Nak nyo baiak. Alah, duit jak. Ijo tingga bini. Ah, sudah, sudah. Sudah, ayo, ayo. Taruih. Ah, salah. Muncak ni marah. Salah. Salah teh ah. Ha? Ah, salah kan? Ya, aku dia macam barang bayi dia. Ganti bendera. Dia nak semua yang baik ni. Kuak Dewi nak. Kuak Dewi nak paham. Baru mangganti. Asal deh. Itu lah lapiak nan agak kecek tak tu. Dia lah lapiak ni tu lah. Jugek lah, dia main jugek lah. Ndak lah. Ang sudah kan tu. Ang jo si Meh baju biru tu. Ndak, ang wakilnya lah. Ah, dia semua ndak sama. Oi. Hah? Baju na biru lah. Ndak, kok dari ndak menang lah, nah. Dia 100 kan dia tanya tiga kali dah lah. Tu taruih tu pakan sana. Oh, untuk diri. Asal, oi. Anak kami lah bayar tu, ndak mungkin dekat ni. Ini bisian ni lah. Nama? Apa dah nak panitia? Tantu dah payung nak sama dan. Ah, bantu. Kok anak kami tu nanti. Apa nanti? Hah? Dalam rumah tu lain, lain nak kato. Ah, takut tu lain. Kok dalam rumah ada tu dah. Kok. Ni pokok ni dia nak. Jangkok kan yang anak mati dia, aku ke baru lah dan di mana dok yang. Ah, dia tak mungkin tu. Mungkin tak. Ah, i tanyo sana, ya. Ya, kok takut bang lai. Ah, ah? Ya, dia lah, dang. Kena berkuasa sepuluh petih. Batinjak lah. Ayo, dia lagi muncak. Muncak. Dan kok den, agiah rante 100 tumbuak den tigo kali ndak gai den dah den. Lah den den dua betul. Di barancak dia den dah. Ha, tu yo botak. Nyo kenyak tu anak kian dah tujuah dah nah. Lagu ke lain nak kendak tak? Ah, yo lain dak nyo kendak lagu dah ya. Ah, musik lai. Urang kamera ka tukang kandang. Nah, aku tanyo penonton, Ayu Dewi bara gadis atau janda? Iko lagunyo. Lah, kan batanyo ka Ayu. Aku nak kena kerja tahu. saruak mah, lah mati lah. Den tadanga gracia den. Alah. Nan kandak ang lai, ah. Lah. Suruah Imen bajoget ka ateh jo Ayu Dewi kecek. Guntur. Lah. Imen naiak ka ateh bajoget jo Ayu Dewi. Ha? Ah, bucuak san mua lah. Lah. Bucuak san lah. Ya, awak nyapo tadi awak mundur. Nyo tu naiak. Mundur dulu, mundur. Di bawah yang. Macam tu jadi orang main ah. Alah, dia ngecek ni, cik. Iyo dak mau, bucin tu lah lai. Ah, dia ndak. Dia takut lah, Guntur. Ah, iduik dia, iduik salah dia. Lain nak, lain dia salah dia. Ah, ndak di, dia nak. Ni dia salah dia, Guntur dia. Lah, ndak dia. Ndak terbaca. Angin malam lagi ya. Talambek, talambek pulang. Ha, talambek bangkik nah. Lu kesal kan, ah? Inyo. Dah nak kerja lu. Eh, Haji nak main dah. Ah, dia langsung ya. Taruhlah. Kau mainnya main orang gadang. Oh, dah. Dia anu saja. Pak, lagu Minang Talambek Pulang tu. Samarang se. Samarang se lah. Tapi kalau lagu awak mah, kalau kecek awak, awak tangih di rantau lagu. Iyo, bang nyanyi ni je saluang. Itulah. Samarang se lah. Indak lagi sayang ka masyarakat. Sayang ka masyarakat. Di Koto Lalang. Sayang ka masyarakat. Sayang ndak balik-balik ka rumah. Nah, kan itulah. Lah, mau nampak deh. Hah? Sayang ka rumah, baru. Terang, kirim lah nomor deh. Apo cek tadi? Kirim lah. Ah, rekening kirim lah. Lapan.